tini juni paithak ni campaign tabo paithak campaign chung orok khlaika aboni yagolo te kicha chung nakasipara o thanglai te kicha malai nai ajagani borok rok bai belai khano khaksang kha ang operas korok phaioi borok lam soka tai tini ang abono kok narungnani muchungo ani ma pha okra chakra chirai khonai joto ani mani soman babani soman ani phayung hanokni soman ani bai songni soman jotono no ani khapangni hamjakma norok ni motaini thani kaiturni thani ani bagai suridi ang jate norok bai teisa munuyoi teisa sokpai mannani norok bai balbaksa khlaioi jung 16 tariko chini anaros mario vote dioi jung joy jukto ngai mannai 2 tariko march jung jotono balbaksa khlaioi jung teisa haina hai malai mannani bagai ang jotono no kobogo tai suriwo kaiturni thaniwo ang nijebo tai ang norokno sanani muchungo norok bo jani nokhungo suripurwo ani kokno muitu khlaidi tai jung jotono chini bokhawo kaham khlai kathar khlai bubagrani thangchani marino jung beskango langnani bagoi chini thinangno nainani bagai kaitor jungno chongthong chini bubagrano phamdu thungnoi ang jotoni no kokkacharo asukno hai